Karlitang Ajoy sing India Karjong Jom Rong me kapadudunlong pameji aphan APHLC asong pen chikimo pon. Paratrok siar ni kang sampor pabeji pora achitim. Apor Ru Semson sing Engti chikimo biri athengno along Ru Semson sing Engti asopo Karlitang Ajoy sing Engti aphan APHLC asong pen chikimo pon. Karlitang Ajoy sing Engti alang likidam tang. Arko ingko regethom. Krasar kebra flik kebra ner keb arni se pertiha chelo lapen. Phaikuni ingko rapli ningkan suri hini ra ingko arni ningkan troksi kebra hini arta pleng se alang li shilong along chomrong me chilo joilo. Alang li chor lapen osomar anparta akorte ingjir atuma phan pamote kang se jiwa joilo. Laswa jok se Pini APHLC song pen chikimo pon. Alang li somar lapen Semson sing Engti asomar asumar atuma phan KAAC along voreng pipon se Karbi Anglong along adim aklong pet pon nangji atheke Ru Semson sing Engti kecipaduk tekang ajok se Pini so Karbi atum rengdok reng niki dolong lo lase KAAC pen langpon vek nangji pusi APHLC mai pupen ji kathar pen phanpon di pupen deboram kathar Kasitong athela po hello ilitum apusar Semson sing Engti Karbi Anglong Lapen North Kachar Hills ta la modern arni ke kapinchong abang lo alang li sopo Pobon sing Engti do ha Kolkata si dobom lang lapen asupi Priyanka Engti do lapen non ke la inut abang topon sing Engti ke Dr. Topon sing Engti ke dak di pusi kam claim lo lapen alang li chevoy joy lo alang li tum duk o a dak Karbi Anglong ke alang li tum ali nang cholong dun delang pule pudia sita chok lo lapen ke non Ajoy sing Engti ta chevoy tang lo alang li non November in koi rapli ke dam tang arni sisi ka chevoy lang ha Shillong alang li hem ha polo ground adung nitum ning oy alam ke la pohelo alang litum ilitum Karbi Anglong ke do thulong ledet lo pin chong nak lo alang litum phan ke pin alang litum ke pin chong nak pu pelo tema athema alang litum ke aning mesen apo ilitum phanang pin chong pi lo aning arong lo alang litum seta ilitum anathu pen si ilitum kachema thanangi thetan do nono mata Ajoy sing Engti asomar kopine earning source long loma employment long loma sakori long loma itum chini ne lapen ke Semson sing Engti asopo akoi nut dolang dak nogao sido sar ulo alang li sakori pen retire ed lo aja kong ta ave olo lapen asopo priam pudo lapen asopi abang amen luna pudo bang hini tanon anta sakori long lelang alang litum duk pikhang jang nang litum thek dam long lote mekri kloji an lo a hem ante ilitum la IAY a hem apart a anta vi IAY a hem ilitum ki kim ke achitim anaji alang litum a hem non kedu Christian potia long si alang litum a hem kedu ante ilitum kamat hanangi do bangge ipu son ma puke nitum hanang rap redet puke bangai pu pelu athema alang litum Semson sing Engti ta Karbi Anglong ke claim ke ni choji pule alang li ke claim kali ni nong chepe donji pule alang li ke claim kali seta ilitum phanang kama thasi det phan kama tha akhe phan kama thasi alang litum la Karbi Anglong ke seng lo la potsi la ke ilitum arpulo lake ilitum arpu ilitum responsibility do ilitum alang litum pan ke lang ya pan la sinilitum lapen Karbi doan lapen Inglong aso doan Karbi Anglong lapen NC Hills nilitum ning ke hangke nonta la Ajoy sing Engti asomara tum phanta dak Karbi Anglong Autonomous Council au office amat along amat si kampe claim long nangji lapen ke hala luna aphan lapen ke priom aphanta
dak autonomous council a office masih kam pa claim long nangji alang litum ke claim vek akam adim kitik vek adim ke alang litum nang pe dudun long nangji pusi litum mata lapen litum choningri la Karbi Anglong autonomous council atum nonamat alang litum asomara tum phan hangdamra phadamra da council masih kampai claim nangi konan ni ranger akam piamat ha bit koirok la pusono bang claim nang ni da council masih kampai claim long nangji alang litum ta nang pachi tek dun long nangji pachini long nangji pen munit atuman ta pachini long nangji je Semson sing Engti asomar asumara tumlo la tumki pura pachini long nangji la pen alang litum ki duk ki vir pen non ki sung tek tik pen kape jok dunji ke abinong ke council la tum aning hang lo te un la ke la sini tum kamatha ni tum ning ke hang ke la Karbi Anglong autonomous council nonamat la luna phan la pen priyam phan la pen ke hala Ajoy sing Engti asomar tum phan ta jong si sakori long le lang tam te alang li tum phan da dak wan ra council office along le kam pa pe claim vek long nangji pusi ni li tum ning ke hang la hello alam